Ndak. Apo aja ah? Domo. Lah minum ubek dah. Aduh, ndai. Apo ko jo dak bisa lah domo bak kari je. Ndai, pai manggalawar batang. Tatagu agan tapo aja. Mano lah galawar? Pai manembak patang tu, parik dapek durun ka PKK. Kini alah musim tarik, damam pulo nan tibo. Ondeh. Tu, ubek lah minum. Aduh, ndai. Minum ubek antaro deh. Eh, ayo masuak ah. Nah, duduaklah lu. Tolok. Tolok duduaknyo ni. Apo ubek tadi? Eh, ayo ado ubek saketek mah. Tonang ado racun tiwas ko tu. Ayo, kan isi lah ubek lagi. Dek dah putiah. Takuik minum ubek. Ado lah anak lagi. Ondeh, Tuan ai. Ondeh. Dah, ini. Togak bagian dah tolok dah, ha. Payah togak. Kalau lah tuo ko payah. Eh, lah gaek wo nah, sudah. Payah. Apo tu? Allah, bismillah. Deh, paik, iyo. Ubek tu yo paik. Raso iko ubek tu. Gulo-gulo nan manih. Wah, ko yo agak sajuak deh saketek ni. Ma minum baru tu sajuak lah kali. Sajuak dak minum ubek deh apo? Sajuak deh kali ni. Iyo deh. Tolok pai malah baporak tangah ni pantai ni tolok. Tapi domam tu pai marambah tu. Eh, iyo, apo ngecek ni? Urang main bola cako samarambah porak ah, batanam lagi tu. Pancung pajan ni. Batanam apo? Tanam apo ni? Tanam talun, tanam jaguang. Di mano? Parik tu. Hanyo di Bono patang ni. Ai, ka leso ko jo bisuak tu. Kok lai rambah porak tak bisuak. Ah, kalau sihat sabadan, insya Allah. Kok lagi Allah. Ah, iyo, kau rapo jagoan kah? Jagoan tu, kuku ompek tu, kuku ompek tu. Lagi oh. Lah sudah, lah sudah. Bang. Oi. Pai ka porak juo, Ndo. Barapo hari dah? Lah kobang urang ni, ya. Eh, iyo. Lah ka tolok dah. Spontan lah surang abang ni. Siapo lolok lah, mah? Onda, iyolah. Lah ka tolok dah, kalau ka tolok, oh, alih. Apo ngecek ni, dia lah bajalan, dia jurang jago. Ah, yo, duduak lah, leh. Ah, banyak masih umurnya. Iyolah. Duduak, Amah. Deh. Bapajak anta lu. Ngapo bapajak, leh? Ado lu ko diboli ko. Hah? Boli apo? Boli ka digulai. Apo yang digulai? Tengok apo nan ado ko. Perintah lu, Nyak. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ka Ina, abang baa mambaok sambahan aia mah neh? Baok aia? Iyo. Aia apo? Aia putiah. Untuak minum tu? Iyo. Eh, apo nyo jago ka Ipa dah? Sambahan aia dek Ka Ina tadi neh. Gitu nyo tu. Iyo. Deh, iko buek isbel apo kok makarabang-karabang agak. Pailah kangon dah. Ambiak sikek lu lah. Ko buek obuak lu. Ai, ko buek obuak. Alun lekem. Nah, buek lah sikek minyak lah. Ipa, japuan ko buek obuak apo, Pa? Ndak ado sikek doh, Kak. Ndo. Ndo. Ah, nanti ni palonyo japuik sikek jo ko buek obuak lah. Oh, buek obuak lu nyo ga. Ni, Kak, ah. Nah, ado. Ai. Nyo es balu. Bagarabe-garabe nyo obuak lah, ha. Lek lah kusuik obuak Isbel ga. Pamali nyo kek obuak tu, Kak. Deh, bapo lah pamali-pamali nyo kek obuak ni. Sakik den dah? Eh, ado minyak dah? Minyak urang jaka. Minyak jaka? Iyo. Oh, minyak jaka pakai tu. Iyo. Ah, pailah ambiak minyak jaka tu saketek lah. Minyak jaka ambiak dulu, Bang. Iyo. Udah sikik-sikik obuak karitiang, obuak, emang obuak lah karitiang lah. Obuak lah kaniak lalu dak, Bang? Bawa ikut bisa. Ah, tu. Ha, ni minyak ni, Kak. Minyak apo itu namo ni? Minyak apo namonyo, Pak? Eh, minto ka jaka amang tadi. Indak. Jalan lah. Nak bongi kok nak pakai saleko lah. Lah, kena nyari lalu tang tu. Ha, ni apa? Belum letak lagi, Pak. Alah, agak lagi lah. Obuak Isbel lah kusuk-kusuk. Parak mano nyo cako sofa? Lupo kak, Pak. Tanjuang lah. Tanjuang. Iyo. Yo, bari, Pak. Ayah. Itu. Kobek obuak. Iyo, diancak awak deh, Kak. Eh, sakik den dah? Rancak awak deh, Bel. Kan sajuak deh dipandang bagai dia. Dangik awak deh, dia. Bikok lah lamo. Anik sele. Nah. Apo, apo ni? Apo ado pajak? Pajak lu, po. Ha, lah. Lagi mana? Pompa lu, ha? Pai pajak dulu, ya. Aduh, belakang, Mak, wah. Jalan sok, Pak, ya? Yo. Ha, ya. Pat. Awas, gacik, gacik. Nah, nah, dulu, Pak. Ini kurang pajak kenapa? Apo boli lah, ya? Apo lah boli lah? Lai, kau salah bawa ciek apo, Pak? Lah. Ciek sajo. Ciek je jago yang tu. Iyo. Lagi lah. Ha, dakek yo lah. Tu yo tu. Ajak ah. Ciek. Boleh. Boleh balanjo lah banyak lah. Deh. Kan tu lah. Ha, nak le papa. Lah. Ni kunci. Ha, kuaci tu. Ciek, duo, tigo, ampek ribu. Barapo, Teh? Hitung sendiri. Masak sendiri. Iko plastik mano? Ini tu. Buka selego. Buka ni pipet akak ah. Ni. Iko lah pipet. Masuakan siko ciek, Kak. Tu balik-balik, tu balik lo. Satu. Ko tigo. Dua. Tiga. Empat. 4.000. Apa? Kasian teh. Yo. Nah, kalah. Berapa lah duitnya kemarin? Terus salah kembali. Ya. Nah. Bawa ke mano kali ni, Papa? Langsung tu lah. Nak gitu dulu. Belok, Kak. Kamu kayak warna. Iyo, telepon lagi, Mak. Tangguh, Teh! Apo lah kan imbau awak kari. Dari urang ka tendo. Nampak urang tu lah. Eh, nyo kiro mo, Pak. Iyo, wak lah, apo dongak, eh, dongan dek kiro mo, yo. Iyo. Ha, siko Bang Wafat tu siko. Kiro nyo abih, ha. Eh, tu nyo taka. Iyo. Lawan sudah, Lun. Alun deh, ha. Tadi nan tampak ko baru. Ha, ni lah babon kondak di. Iyo. Au ndo. Hei, hei. Au batanyo. Muko raji dek jako. Muko bawah aia. Balupon je aia di taru. Payah nang. Ha, basin bagai deh, ha. Lah mambu deh. Nah, lah minum lah lu, lah, ranci ponek lah lu. Ayo. Ayo minum cek ni lah. Deh, panih siko mah, nan taduah lah nah. Lah, nan taduah sek lah. Ha, nah. Ha, siko ai taduah meh, siko sapo? Ha, siko salalu lah. Ai nu panih siko deh, siko. Lah, kanyak lah. Nah, bolonyo apo? Aia. Onde. Ko nan adonyo. Yo. Alah, aduh. Alah, sudah nado ni lah. Ya. Ah, nyamuak itu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak makanan ni. Kau nak dapat sisa bagai. Sisa bagai. Oh, nyo mimbon ko mah, ha. Kalau roti kan jual iko nan adonyo. Anda, iyo. Nyak apo lagu, Ipa? Nyanyi, Ipa. Jangan nak deh dapek gue lah. Ngecek-ngecek dah semuanya. Bakaci lah. Ko polak siapo yo ko? Sutan Pamenan. Sutan. Baramba lah sudah lah, hari hujan lah. Kalau sudah kini dah. Oh, habis buat kan nanam ni mah. Tu apo lah hari hujan ni? Wah. Dah kedek lai, wah. Eh, tu kambiang apo rumpu? Nah, di bawah tu rumpu kau lai. Eh, lai makan ado di bawah tu. Daikang lai tuju dek lah. Alah labiah tu. Nyabik dek cek lai awak angke baliak dek awak. Apo, Bang? Paci. Paci. Paci, yo. Lah kurang manggigia sako dek kali dah. Eh, bapandai-pandai. Angek tu lai dek. Iko kan, eh. Kami lalu mah iko tu ado tu, itu bisa masuak takak. Pokoknyo iyo tu masuak ni. Eh, atau balak mah, tu kayu balak. Rimbo pitu di lapang ado urang pambuka lahan takah. Iyo ha, tu iyo tu bunyi ha. Cilong aso bunyi samo iko nyo. Iyo. Tumuik no tu lalu iko deh. Nyo iko dah. Ngabin nyo. Iyo. Ai, tolok sorang tu. Banyak lai ko mah, ha. Eh, bantu-bantu ah. Tapi bisuak ka ditanam ni. Bisuak, sambil nyo nanam siko, antu ikan nyo marabab. Kalau sudah gini. Tu hari pandai-pandai ganjia lah. Nah, tunduk, oh, itu pandai aja. Kan tu lah. Dulang dak ketek lai namonyo. Lain itu akal kah? Paruik iyo taraso konyang ke. Kok minum iyo lah taraso pueh tu, iyo bulang tu ajo ketek lai namonyo. Tapi hari ko ujan. Lah pulang. Tadi wah, ujan nan tu. Payah lah kambiang lah. Tu lagi kan. Makan rumput dia biak dengan apa. Palu dua itu palu. Ye, dia suruh kau jauh sikit lagi. Elok-elok mo aja, kau nelek sabik tu ah. Yo. Le, tu yo Risa, Epa. Yo, Kak. Nak copek sudah, ya? Kakak tolong nengok selah. Banyak Isa masuak tu dah. Pandai Isa masuak dulu. Ibaun se ko untuak kambiang leh. Ka manyabik se ko, oh, ari lah malam. Sa, Sa, satu lagi ko, Sa. Ha, ari ko ujan bang ah, copek lah bang. Yo. Kito bubuk. Paling ni sini lah. Paneh manganduang ujan nan namo ko po. Paling juo panuah. Tambah ketek lain lah. Ondeh. Iyolah, ponuah dek mah. Alah, baiak lah. Cabiak-cabiak bagi koni ke, ha? Koni baru minto lagi po. Koni baru lah tu kan, ha. Lah, itu ya. Alah, baiak dulu. Nak tinggal kok. Tabik di mano? Ah, konai dek kok Isa. Tajam itu di Isa. Letak ni kok siko Isa. Pakara lai. Ayo, sanjo. Pulang awak lai dia. Pulang sakali dulu. Banyak dapek lado, Kak, ah. Oh, mano ambiak lado? Itu mah, ado lado mah. Lado apo itu, Di? Lado jintan, ha. Ketek. Nah, buek samba lado awak deh bisuak ko. Alah. Oh, bu bisa buek ubi, ah? Yo, ado yang baru di sana, ambiak dia. Ah, apo lah ambiak? Urang alun sudah lai, ha. Piti lah baminto se ko. Bapo lah urang beko. Yo, ari ujan tu sana ko. Ah, bisa sambuang namo lagi. Yalah lah. Kok turun lah ujan lah, kok capek lagi lah, han. Di ujuang lah rumpuik di. Ade. Ka batolong lah di ujuang rumpuik di. Oh, rumpuik, ini kan kalau hujan dari itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. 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 Apo lagi, oh? Sabik jo palampeh jako. Nah, ka dangau kito lai. Apo lagi, oh? Woi, anak urang. Alah, weh, ka dangau kito lai, ujan karobek. Alah, malas lo. Sakik lah Bang Wahid.